Date, chavalo. Dale. Despertate. Oye, este chavalo que no se piensa despertar. ¡Oye, despertate! A la puchica, chavalo. Apúrese, que Ahí tengo sí hambre. te despertaste, ¿verdad? Con el sonido de la cazuela. Claro que sí, no, Ah, no trabajo, pero bueno, el diente. Pero te masticé, no hay nada.